Ütü gününen gündü töröppüттер. Белеген бихеха музыка чааха. Беһиги төрөппүт киһи быһыытынан сүрүн сыалбыт, оҕо барыт түнэн сайдыыта буолар. Бу сайдыытыгар күстэ хороолу дорхоон музыка ылар. Моцарт музыкатын истер оҕолор түрген толкуйдаах, тәрээһиннээх, холку, быһаарыныылаах буола улааталлар. Бу музыка оҕо интеллектуальный өттүнэн сайдыытыгар күскэ туһалыыр. Жайыта күүһүрдүн диэн Моцарт музыкатын өрө көтөҕүллүүлээх үөрэр көтөр кэмҥитигэр истиҥ. Холобур аһылык, оонньуу, уруһуй, жаарбайыы кэмнэригэр. Моцарт музыкатын интернет сетимиттен оҕолоргон аллаах сайттарга киирэн булун истиҥ туһаныҥ. Билигин Моцарт «Маленькая ночная серенада» истиэхпит.